Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla, sebab kita yakin kita dapat bangun pada pagi ini bukan semata-mata usaha kita 100%, tapi ada campur tangan Allah. Maksudnya dia ada kaitan dengan kehendak Allah. Ini sebagaimana yang Nabi pernah sebut dalam zikir yang dikatakan oleh Nabi sebagai perbendaharaan akhirat. Tolong ikuti: la haula wa la quwata illa billah. Tiada daya dan tiada kekuatan kecuali dengan izin Allah. Zikir ini sangat mustahab. Sehingga Nabi SAW pernah bersabda, apabila ada orang yang sedang sakit, lalu dia baca 4 kalimat, lalu dia mati dalam sakitnya tersebut, maka badannya tidak akan dijilat oleh api neraka. Hadisnya sahih. Ustaz ulang sekali lagi. Ada 4 kalimat yang apabila dibaca oleh orang yang sedang sakit, lalu dia meninggal dunia dalam sakit itu, sedangkan dalam sakit itu dia amalkan 4 kalimat, niscaya badannya tidak akan dijilat oleh api neraka. Bila tidak dijilat api neraka, maknanya dia layak masuk syurga. Tolong ikuti: la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Jadi salah satu dari bacaan itu adalah hauqalah. Hauqalah ini istilah untuk la haula wa la quwwata illa billah. Sebagaimana istilah tasbih untuk subhanallah, tahmid untuk alhamdulillah,
Isti'adzah untuk a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Untuk takbir Allahu Akbar. Hauqala la haula wala quwwata illa billah. Hadirin dan hadirat, jangan lupa amalkan itu. Setiap hari juga bagus, lebih-lebih lagi kalau sedang sakit. Hadisnya, setengah ulama hadis kata derajatnya hasan, baik. Setengah ulama hadis mengatakan sahih. Boleh tak diamalkan? Tolong ulang sekali lagi. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Oleh sebab itu, bila ada keluarga sakit, kawan sakit, nasihatkan supaya baca bacaan ini. Nabi yang janji. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang saya muliakan, barangkali banyak di antara kita yang tadi malam sebelum tahajud baca 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Pada ayat yang ke-193 Allah berfirman, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Ayat 194 Ali Imran. Kita sangat dianjurkan oleh Nabi bila bangkit malam, sepertiga akhir malam, jam 3, jam 4, 4:30, jam 5, baca 10 ayat terakhir Ali Imran dari ayat 190 hingga 200. Yang kita baca tadi hanya satu ayat dari 10 ayat, ayat 194, yang artinya, wahai Tuhan kami, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, berilah kepada kami ya Allah apa yang Kau telah janjikan melalui lisan rasul-rasul. Wala tukhzina yaumal qiyamah, ya Allah, jangan Engkau hina kami pada hari kiamat. Innaka la tukhliful mi'ad, Kau tak pernah mungkir janji. Apa pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini? Oh Tuhan kami, berilah kepada kami apa yang telah Engkau janjikan pada rasul-rasul-Mu. Allah tidak sebut, oh Tuhan, berilah kepada kami apa yang telah Engkau janjikan kepada Ustaz Anu, Habib Anu, Kiai Anu. No, bukan Kiai. Tapi Rasul-Mu.
Betul tak 4 kalimat tadi itu kita terima melalui lisan Rasul? Betul tak? Yes. Amalan memang macam itu. Kecualilah ustaz yang mengajar itu dia bawa hadis Nabi. Tapi berapa banyak dalam masyarakat ustaz cakap suka-suka hati, ini salawat fadilatnya ini, bila awak mati nanti ketika masuk kubur Rasulullah datang mengalu-alukan kedatangan, karut tanpa membawa dalil dari Nabi. Allah tidak sebut Rabbana wa atina ma wa'atana ala syekh, ala kiai, ala ustaz. Bapa-bapa dan ibu-ibu kena faham ya, bila ustaz cakap ini bukan bermakna tidak menghina para ustaz, bukan. Itu sebabnya ustaz-ustaz bila bercakap membimbing umat perlu bawa dalil tak? Perlu tak? Ayat Quran ke? Hadis Nabi ke? Tiap malam kita baca ayat ini, tapi tak banyak yang memahami. Tolong ulang sekali lagi bacaan cantik ini. Apalagi kita yang sudah lanjut usia, sakit-sakitan, jangan lupa mengamalkan. Tolong ulang sekali lagi. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, ayat yang dibaca oleh imam tadi pada rakaat yang kedua surat Al-Bayyinah membagi manusia dua saja, sebaik-baik manusia dan sejahat-jahat manusia. Cuba kita ambil pengajaran dari ayat tersebut. Apa kata Allah? Tolong ikuti. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sesungguhnya orang-orang kafir, sama ada kafir ahli kitab Yahudi Nasrani atau kafir musyrikin, penyembah-penyembah berhala, fi nari jahannam, mereka akan dilempar dalam api neraka Jahannam, khalidina fiha, mereka kekal abadi di dalamnya. Ulaika hum syarrul bariyah, mereka lah seburuk-buruk makhluk. Itu sebabnya Islam melarang kita mendoakan orang mati kafir. Kan akhir-akhir ini jadi isu, doakan untuk Ratu Elizabeth. Apa punya akidah? Nabi Muhammad kekasih Allah pun dilarang oleh Allah dalam firman, ya ayuhan nabi, nabi, jangan engkau minta ampun kepadaku orang yang mati kafir walaupun dia kaum kerabatmu sendiri. Ayat itu turun sempena kematian Abu Talib. Betul tak Abu Talib itu salah seorang uncle Nabi, dan baik pula, beza dengan uncle-nya Abu Lahab.
Tu pun dilarang. Nabi. Kita pula berdoa rest in peace. Datang pula ke gereja berdoa sama-sama. Akhir zaman memang macam itulah. Kalau kita tak belajar Quran dan sunnah Nabi. Allah kata, sampai di negara jiran kita, tak perlulah disebut, nanti tak boleh balik pula. Tak ada istilah kafir itu. Mereka tidak samakan semua agama sama. Allahu Akbar. Dalam Quran semua kita hafal qul ya ayyuhal kafirun. Ini ayat. Adapun orang-orang kafir, sama ada kafir ahli kitab, yakni Yahudi dan Nasrani, wal musyrikin, penyembah-penyembah berhala di zaman jahiliyah, termasuk tak hari ini Hindu, Buddha, Majusi, masuk tak? Yes. Mereka tidak ada kitab dari langit. Apa kata Allah? Tempat mereka adalah neraka Jahannam, kekal abadi di dalamnya. Ulaika hum syarrul bariyah. Mereka adalah seburuk-buruk makhluk. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, lindungilah kami daripada jadi golongan tersebut. Lalu apa kata Allah jenis insan yang kedua? Innal ladzina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman lagi beramal saleh, mereka lah sebaik-baik makhluk. Tolong ikuti, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami dalam golongan ini. Itu sebabnya kata para ulama, manusia ni terbagi dua saja. Ada yang bakal dihumban dalam Jahannam, ada yang akan masuk syurga. Ini sambungannya lagi. Siapa manusia yang terbaik ini? Jazaohum inda rabbihim jannatu adn tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an zalika liman khashiya rabbah. Sesungguhnya orang-orang beriman lagi beramal saleh, mereka lah sebaik-baik makhluk. Ganjaran untuk mereka adalah syurga Aden yang mengalir di dalamnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya. Allah redha pada mereka, mereka pun redha terhadap Allah. Zalika liman khasya rabbah. Yang demikian itu untuk orang yang benar-benar takut kepada Tuhannya. Allahumma ja'alna minhum. Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah tanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, Tuhan pernah berkata ada manusia yang derajat mereka lebih tinggi dari malaikat. Semua kita tahu malaikat hanya diberi oleh Allah akal tanpa nafsu. Malaikat semuanya taat pada Allah. Iblis dari malaikat ke atau dari jin? Malaikat atau jin? Jin.
Semalam kita baca surat Al-Kahfi ayat 50. Tolong ikuti. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Adalah iblis berasal daripada jin yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Siapa yang cakap ni? Allah yang membuat iblis. Allah yang cakap iblis tu adalah dari jin. Bercanggah tak bila ada yang mengatakan iblis tu dari malaikat? Canggah sangat. Kalau orang awam itu satu hal juga. Ini kadang-kadang ustaz yang cakap. Ustaz pernah dengar sendiri seorang ustaz bercakap dalam radio beberapa tahun yang lalu. Subhanallah, berapa juta manusia yang dengar ceramah radio tersebut. Inilah kalau mengajar agama tidak ikut dalil. Allah berfirman tentang malaikat. Tolong ikuti ayat 6 surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alaiha malaikatun ghilaz. Hei orang-orang beriman, jagalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya terdiri daripada batu dan manusia. Batu di sini maknanya batu-batu berhala yang mereka sembah. Manusia pula, orang Islam ke orang kafir? Orang kafir akan jadi kayu bakar dalam neraka. Alaiha malaikatun ghilazul syidad. Yang menjaga neraka itu malaikat-malaikat yang bengis lagi kasar. La ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tak pernah buat maksiat terhadap Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka sedia laksanakan apa saja yang Allah suruh. Betul tak? Ayat ini memberi isyarat tentang sifat malaikat. Malaikat tu durhaka ke atau taat? Timbul pertanyaan, ya Rasulullah, Tuhan pernah berkata ada manusia yang lebih mulia dari malaikat. Coba dengar jawab Rasulullah. Betul? Aisyah, kau tak ingat ke ayat dalam surat Al-Bayyinah? Bukankah Allah menyebut innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Sesungguhnya orang yang beriman lagi beramal saleh, merekalah sebaik-baik makhluk. Bukankah itu bermakna manusia yang ada iman dan amal saleh, mereka better daripada malaikat? Sebab mereka dikatakan oleh Allah sebagai khairul bariyah, sebaik-baik makhluk. Itu jawab Nabi. Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam makhluk yang terbaik tersebut. Tapi ingat tak berapa syaratnya? 2. Iman mesti mantap. Boleh tak iman bercampur syirik? Tak boleh. Mendakwa beriman tapi syirik buat juga, tak akan aman.
Coba ikuti ayat 82 dari surat Al-An'am. Walladzina amanu walam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wahum muhtadun. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Orang-orang yang beriman, lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik. Zalim di sana dengan makna syirik, sesuai dengan pertanyaan sahabat kepada Nabi. Kata sahabat, ya Rasulullah, kita beriman, lalu tidak campur dengan kezaliman. Zalim itu kan dosa. Minum arak ke, berjudi ke, berzina ke, durhaka pada mak bapa. Mana di antara kita yang tak terlepas daripada dosa? Lainlah Tuhan maksum. Lalu Allah turunkan ayat 13 dari surat Luqman. Tolong ikuti. Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, janganlah engkau berbuat syirik, karena syirik itu adalah zalim yang amat besar. Nabi yang tafsirkan, orang-orang yang beriman lalu tidak campurkan iman mereka dengan zalim. Kata Nabi, makna zalim di sini syirik. Sebagaimana nasihat Luqman pada anaknya, wahai anak, jangan buat syirik. Syirik itu adalah zalim yang amat besar. Apa yang mereka akan dapat bila ada iman lalu tak ada campur syirik sedikit pun? Tolong ulang. Ulaika lahumul amnu. Mereka lah orang-orang yang akan aman dari siksaan Allah di akhirat. Wahum muhtadun. Dan mereka lah orang yang mendapat hidayah. Kesimpulan yang dapat kita ambil, supaya aman dari siksaan Allah, sama ada di alam kubur atau di alam akhirat, perlu tak iman kita ini kita bersihkan daripada syirik? Kalau iman masih lagi ada campur syirik, percaya ramalan bomo, percaya hari-hari tertentu bawa sial, masih pakai tangkal, masih syirik tak itu? Orang tersebut tidak akan aman dari siksaan Allah. Lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. Apa kata Allah bila ada syirik? La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnahlah segala amal salehmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Boleh tak disimpulkan dari ayat ini, syirik menghancurkan semua amal saleh. Hatta haji 10 kali, hatta umrah 50 kali, hatta salat bukan hanya wajib, duha, tahajud, witir, puasa bukan hanya Ramadan, Senin, Khamis, semuanya hancur tak? Bukan ustaz yang cakap. Siapa yang cakap? Allah cakap. Tak percaya. Di sinilah perlunya kita faham Quran.
Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesimpulan dari ayat 82 Al-An'am, orang yang akan aman dari siksaan Allah, sama ada siksaan kubur atau siksaan neraka di akhirat nanti, iman mestilah kita bersihkan dari segala unsur syirik. Syirik ke namanya khurafat, ke namanya takhayul, ke namanya semua tak boleh ada. Oleh sebab itu andai kata pada masa silam terlanjur, no problem, segera taubat. Bahasa kita pun tak apa. Itu sebabnya mengapa 4 kalimat tadi, ada tak semuanya diawali dengan la ilaha illallah? Apa maknanya? Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, itu tauhid. Lalu disambung Wallahu Akbar, Allah Maha Besar. Diulang sekali lagi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dialah satu-satunya, tiada sekutu baginya. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, miliknya segala kerajaan, miliknya segala puji-pujian. La ilaha illallah la haula wa la quwata illa billah. Semuanya diawali dengan la ilaha illallah. Disebabnya kata Nabi, tolong ikuti, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang sedang naza' la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang matinya, dia masuk syurga. Tolong ikuti, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Baik, hadirin dan hadirat, sebenarnya sebelum subuh tadi Ustaz dah buat persiapan untuk Ustaz cakap pada pagi ini satu hadis Nabi yang sahih, riwayat Imam Muslim, yang dianggap oleh para ulama sebagai salah satu hadis utama. Hadis utama. Tolong ikuti hadis ini. An Abi Malik Al-Harith Ibni Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tahuru syatrul iman walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma bainas samawati wal ard. Wassalatu nurun wassadaqatu burhanun wassabru diya'un wal qur'anu hujjatul laka au alaika kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsa famu'tiquha au mubiquha, rawahu Muslim. Okey, dalam masa lebih kurang 20 minit ini Ustaz ingin jelaskan makna harfiah dengan terjemah maknawiyah, iaitu syarah hadis. Dari seorang sahabat yang bernama Abu Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hadirin dan hadirat, sahabat selalu diakhiri dengan radhiyallahu anhu. Apa makna radhiyallahu anhu?
Mudah-mudahan Allah meredai dia. Sebagaimana kita selalu sebut, telah berkata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, telah berkata Abu Bakar As-Siddiq, semoga Allah reda beliau. Termasuk tak Umar, Osman, Sayyidina Ali, semuanya layak mendapat radhiyallahu anhu. Kita boleh tak mendapat reda Allah? Tak berani jawab. Kita boleh tak berusaha agar mendapat reda Allah? Boleh. Tolong ikuti ayat 100 surat At-Taubah. Ayat berapa? 100 surat At-Taubah. Supaya jangan mendakwa ustaz yang cakap, Allah yang cakap. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Coba dengar terjemahan ayat. Orang-orang dahulu memeluk agama Islam dari kalangan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Ada berapa golongan? Ada berapa golongan? 3. Pertama, muhajirin. Siapa muhajirin? Orang hijrah dari Mekah ke Madinah. Kita bukan muhajirin. Walaupun kita pindah dari Batam ke Kuala Lumpur, bukan muhajirin. Walaupun kita pindah dari Singapura ke Malaysia, bukan. Walaupun orang yang berhijrah, berpindah, imigran dari Malaysia ke Perth, Australia, bukan. Muhajirin ini dia khas untuk orang dari mana ke mana hijrahnya. Wal ansar, dan orang-orang yang menolong Rasulullah dengan sangat setia. Mereka merujuk kepada penduduk Madinah. Muhajirin lain, ansar lain. Wah, kita rasanya tak ada harapan nampaknya. No, Allah sebut, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Orang-orang yang mengikuti mereka, maknanya siapa? Mengikuti siapa? Muhajirin dan ansar. Betul tak? Betul tak itu adalah sahabat? Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, muhajirin. Abu Darda itu orang Madinah. Lalu apa kata Allah tentang 3 golongan ini? Radhiyallahu anhum wa radu an. Allah reda pada mereka dan mereka pun reda terhadap Allah. Jadi keredaan Allah itu tidak khas untuk muhajirin dan ansar saja. Tapi bila ada orang yang mau ikut jejak langkah dalam beragama seperti muhajirin dan ansar, mereka juga layak tak masuk mendapat reda Allah? Yes. Bukan hanya itu, bukan hanya dapat reda. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Ulaika yadkhulunal jannah. Mereka 3 golongan tadi layak masuk syurga. Allahumma ja'alna minhum. Tapi dengan syarat, bukan ikut ceramah-ceramah yang merapu. Tak maaf kalau ustaz gunakan istilah ini. Ada hari ini
aliran yang sangat anti bila orang bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Betul tak? Digelar dengan bermacam-macam gelaran, nak menakut-nakutkan orang ramai. Apalah ustaz itu? Tak ada lain cakapnya syirik bid'ah, syirik bid'ah. Yang kita cakap bukan tak ada dalilnya. Jadi orang awam kadang-kadang terpengaruh. Ingat selalu apa yang ustaz baca tadi, terjemahkan ayat 194 Ali Imran. Ya Allah, berilah kepada kami apa yang engkau telah janjikan pada rasul-rasul kami. Rasul, betul tak cakap rasul semuanya benar bila hadis itu sahih? Okey. Jadi radhiyallahu anhu itu membawa makna doa, mudah-mudahan Allah reda pada mereka. Cuma khas istilah itu digunakan hanya untuk sahabat. Setelah itu seperti Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, bukan radhiyallahu anhu, walaupun mereka orang baik. Cuma istilahnya tolong ikuti, rahimahullah atau Allah yarham. Rahimahullah, bukan radhiyallahu anhu. Rahimahullah, mudah-mudahan Allah cucuri rahmat ke atas mereka. Dan kita juga boleh, bila meninggal salah seorang kita, jangan lupa ya, Abdullah Yasin Allah yarham, atau Abdullah Yasin rahimahullah. Itu doa, mudah-mudahan Allah cucuri rahmat ke atas roh Abdullah Yasin. Jangan baca sekarang, belum mati lagi. Cuma bagus juga kalau Ustaz sebut kata guru-guru kami, termasuk Mufti Arab Saudi. Mereka kata tidak baik menggunakan istilah almarhum. Betul tak kita selalu sebut almarhum anu, almarhum anu? Sebab dari bahasa Arab, almarhum confirm orang itu mendapat rahmat Allah. Sedangkan kita tak tahu. Beza dengan rahimahullah, mudah-mudahan Allah cucuri dia rahmat Allah. Betul tak itu doa? Doa boleh tak? Tapi kalau almarhum Pak Harun, jangan gunakan. Ustaz tidak paksakan mesti ambil pandangan ini, tapi itu cakap orang-orang yang faham bahasa Arab. Almarhum maknanya confirm. Apalagi di seberang sana, siapa yang baru-baru ini ditembak mati itu kan senantiasa dibaca almarhum anu, almarhum anu, padahal yang mati itu orang kafir. Almarhum maknanya confirm orang itu mendapat rahmat Allah. Kita tak boleh. Setuju tak kalau Ustaz katakan kita hatta tak boleh kata Imam Asy-Syafi'i mesti masuk syurga? Boleh tak? Tak boleh, tak boleh. Itu bermakna kita telah mengambil hak Allah. Di zaman Nabi, seorang sahabat bernama Osman bin Maz'un. Tolong ikuti, Osman bin Maz'un. Bukan Osman ibnu Affan. Osman ibnu Affan layak dapat apa tadi? Radhiyallahu anhu. Osman bin Maz'un ini seorang sahabat, istimewanya beliaulah muhajirin yang mula-mula meninggal dunia di Madinah dan dikuburkan di perkuburan Baqi' al-Arqam. Siapa Osman bin Maz'un? Orang Ansar ke Muhajirin? Ansar ke Muhajirin? Muhajirin yang pertama mati di Madinah, dikebumikan Muhajirin di tanah Baqi', kuburan Madinah.
Namanya siapa tadi? Uthman bin Maz'un. Pada hari beliau meninggal dunia, datanglah Nabi takziah. Dari kalangan sahabat-sahabat datang. Dan datang juga seorang sahabiat. Sahabiat ini sahabat Nabi yang wanita. Sahabat itu yang laki-laki, Abu Bakar, Umar, itu sahabat. Sahabiat bukan pacar Nabi ya, bukan kekasih Nabi. Sahabiat ini sahabat-sahabat Nabi. Definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi, memeluk Islam dan mati dalam Islam. Itu takrif sahabat. Wanitanya dipanggil apa tadi? Sahabiat. Sahabiat ini namanya Ummul Ala. Tolong ikuti, Ummul Ala. Ummul Ala. Apa Ummul Ala kata depan jenazah Uthman bin Maz'un? Masya Allah, wahai Uthman ibnu Maz'un, berbahagianya kamu di dalam kubur. Bahagianya kamu, beruntungnya kamu dapat syurga. Nabi dengar. Nabi tanya, wahai Ummul Ala, dari mana kamu tahu dia masuk syurga? Dari mana kamu tahu dia bebas dari azab kubur? Dari mana? Ummul Ala jawab, ya Rasulullah, dia orang yang rajin salat, dia orang yang banyak bersedekah, dia orang yang banyak berzikir, dia orang yang baik. Itulah tempatnya dalam syurga. Coba dengar apa jawaban Nabi. Wahai Ummul Ala, aku Rasulullah, aku boleh tahu nasibnya di dalam kubur dan di akhirat nanti, sebab Allah boleh beritahu melalui wahyu. Aku saja tak tahu nasibnya, kamu tahu? Satu teguran keras tak dari Rasul? Jangan buat-buat tahu perkara yang ghaib. Coba dengar apa komen Ummul Ala. Wallahi ya Rasulullah, aku menyesal. Aku bersumpah demi Allah, lain kali aku tidak akan rekmen siapa yang sudah mati. Boleh faham? Ini agama. Hatta hadirin dan hadirat, amal seseorang yang kita nampak dan kita nilai ni zahirnya, tapi ada kaitan tak dengan batin orang itu? Niatnya ikhlas ke atau riya? Kita tak tahu. Hatinya ke ada hasad, dengki, riya, ujub, takabur? Kita tak tahu. Dia manis muka dengan kita, tapi dalam hatinya dia benci dengan kita. Kita tak tahu. Betul tak riya, takabur, ujub, semuanya itu dapat memusnahkan amal-amal saleh? Betul tak? Tu sebabnya kita tak boleh, oh si fulan itu confirm masuk syurga. No. Sebagaimana juga tak boleh, oh dia itu pasti masuk neraka. Manalah tahu akhir hayatnya dia taubat nasuha. Betul tak? Kita tak tahu. Aduh, panjang sangat ini penjelasan tentang redha Allah. Tapi maklumat tentang itu perlu tak? Yes. Radhiyallahu anhu hanya layak untuk para sahabat, terutama Muhajirin dan Ansar. Pertanyaan tadi, kita umat hari ini setelah mereka tinggal 1400 tahun yang lalu, 14 abad, 15 abad, ada kemungkinan tak kita mendapat redha Allah? Ada tak? Caranya tadi, ikut jejak langkah Muhajirin dan Ansar dalam beragama. Miliki akidah, kalau boleh bersih daripada unsur syirik. Bila dalam beribadat, perlu tak ikut cara Rasul?
Jangan buat tambah sana tambah sini. Tu maksudnya. Sebab Nabi bersabda, tolong ikuti, wa sataftariqu ummati ala salasin wa sab'ina firqah sintani wa sab'una finnar wa wahidah fil jannah. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 puak daripadanya masuk neraka kecuali satu. Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa puak yang satu itu? Nabi kata, tolong ikuti, ma ana alaihi wa ashabi. Golongan yang satu itu hanya mereka saja yang layak masuk syurga. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Sahabat termasuk tak Muhajirin dan Ansar? Masuk tak? Yes. Atas sebab itulah ada istilah, tolong ikuti, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu maknanya pengikut, sunnah-sunnah Nabi, dan jamaah adalah grup yang paling tinggi setelah Nabi dari kalangan umatnya. Siapa grup itu? Sahabat. Termasuk tak Muhajirin dan Ansar? Yes. Mudah-mudahan kita semua termasuk ahli sunnah wal jamaah yang sebenar-benarnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Secara ringkas Ustaz tidak sebut. Dari Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, daripada Abu Haris Malik bin Asim Al-Ash'ari, beliau radhiyallahu, mudah-mudahan Allah redha beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa baginda telah bersabda, aku dengar. Apa kata Asim Al-Ash'ari tentang sabda Nabi? At-tahuru syatrul iman. Suci, bersih adalah sebahagian dari iman. Kita terjemahkan dulu, nanti kita akan ulas sedikit-sedikit. Taharah maknanya bersuci, dia adalah sebahagian dari iman. Itu sebabnya jangan jadi orang yang pengotor. Apa maksud bersuci? Nanti kita jelaskan. Atau Ustaz langsung saja sebut, karena waktu tak mengizinkan. Nanti jam 10 Ustaz ada kuliah online pula. At-tahur ni maknanya yang paling utama, beruduk, termasuk mandi junub, termasuk mandi sebelum salat Jumaat, mandi setiap pagi sebelum pergi kerja. Itu semua at-tahur. Bersih. Imam tadi ada baca pada rakaat yang pertama, qad aflaha man tazakka. Sungguh beruntunglah orang yang mensucikan dirinya. Suci macam mana? Termasuk tak kita beruduk? Yes. Dan suci yang dituntut dalam Islam terbatas pada suci zahir sajakah atau juga suci batin? Dua-dua. Malah batin ini paling utama untuk disucikan dari penyakit-penyakit batin. Termasuk tak pertama syirik, riya, ujub, takabur, hasad, dengki? Betul tak itu semua adalah penyakit-penyakit yang mengotori batin seseorang? Gara-gara syirik, boleh tak mengakibatkan semua amalan kita musnah? Yes. Berbeza dengan sakit zahir, luka ke, demam ke, sakit gigi. Ada kemungkinan tak gara-gara sakit zahir dosa-dosa kecil kita diampuni oleh Allah? Ada kemungkinan tak? Yes. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu ditimpa musibah, maknanya sakit zahir, ucap Alhamdulillah. Sebab di dalam sakit jasmani ini, luka, COVID-19, semuanya itu dapat melupuskan dosa-dosa kecil.
Beza dengan penyakit hati. Bahaya tak untuk amal kita bila hasad, dengki, riya, ujub, takabur? At-tahur, dia sebahagian daripada iman. Selanjutnya kata Nabi, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Alhamdulillah, bila kita ucap sekali alhamdulillah, penuh timbangan amal baik kita ketika berhisab nanti. Hadirin dan hadirat, betul tak? Pada hari kiamat nanti amalan kita akan ditimbang oleh Allah. Betul tak? Kita mahu timbangan mana yang lebih berat? Amal baik ke amal jahat? Amal baik. Tak perlu Ustaz tanya sebenarnya, kita semua tahu. Cuma tak reconfirm. Kalau orang tanya apa dalilnya Pak Ustaz ada timbang menimbang amalan, tolong ikuti surat Al-Qari'ah. Fa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan hidup dengan penuh nikmat dalam syurga dan diridai, radiyah. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Barang siapa yang timbangan amal baiknya ringan, maknanya yang berat amal apanya? Jahatnya, maksiatnya yang berat. Fa ummuhu hawiyah, tempatnya hawiyah. Tahukah kamu apa itu hawiyah? Hawiyah adalah api yang bernyala-nyala. Na'udzubillahi min dzalik. Rupanya kita ucap alhamdulillah sekali, penuh timbangan amal baik kita. Macam mana kalau 2 kali? Macam mana kalau sampai 33 kali? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malah Nabi bersabda, tolong ikuti, alhamdulillah afdalud doa. Afdalud doa alhamdulillah. Doa yang paling afdal adalah alhamdulillah. Mungkin ada yang tanya, Pak Ustaz, bukankah alhamdulillah itu membawa makna segala puji bagi Allah? Di mana doanya? Di mana mintanya? Mungkin ada yang tanya. Hadirin dan hadirat, doa ada 2 jenis. Tolong ikuti. Doa ul mas'alah, doa usana. Doa ul masalah maknanya doa sambil meminta. Termasuk tak rabbighfirli wa liwalidayya? Termasuk tak rabbana atina fid dunya hasanah? Termasuk tak rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik? Ya Allah, berilah kami. Kan minta. Itu namanya doa ul masalah. Masalah maknanya soal, meminta. Doa yang satu lagi hebat, namanya doa usana, doa sanjungan, doa puji-pujian. Termasuk tak alhamdulillah? Termasuk tak subhanallah? Termasuk tak Allahu Akbar? Termasuk tak la ilaha illallah? Semuanya itu mengandung puji-pujian terhadap Allah. Termasuk tak 4 kalimat yang kita patut baca ketika sakit? Termasuk tak la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwata illa billah. Itu boleh tak dinamakan dengan doa usana? Apa tadi namanya? Doa usana. Apa maknanya? Doa puji-pujian, doa sanjungan. Coba dengar apa kata Nabi dalam hadis sahih. Dengar baik-baik.
membuat kita akhirnya berminat untuk selalu baca doa ussana. Apa dia? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memberi orang yang berdoa kepadanya dengan doa ussana lebih banyak dan lebih tinggi nilainya daripada orang yang hanya berdoa dengan doa masalah. Dalam hadis itu ada berapa doa? Rasul sebut ada berapa doa? Ustaz ulang. Sesungguhnya Allah akan beri kepada orang yang berdoa kepadanya dengan doa ussana, doa memuji. Allah beri dia lebih banyak dan lebih tinggi nilainya berbanding orang yang berdoa sambil meminta. Betul tak dalam masyarakat kita? Bila sebut doa itu minta. Yang terbayang untuk minta. Bukan tak boleh. Pagi ini kita baru tahu rupanya doa sanjungan itu lebih power. Ustaz, contoh, bukti. Nabi Yunus dalam perut ikan, beliau baca doa ussana atau doa ul masalah? Doa ussana. Tolong ikuti. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Engkau, ya Allah. Maha suci Engkau daripada kekurangan. Aku mengaku aku banyak buat dosa. Mana mintanya? Tapi dalam hati, ya Allah, suruhlah ikan ini timbul dan muntahkan aku di tepi pantai. Langsung tak Allah kabulkan? Suruh ikan tu timbul. Kemudian apa kata Allah dalam Quran? Kalaulah bukan karena tasbih Nabi Yunus, subhanak, kalaulah bukan karena ungkapan tasbih tersebut, niscaya aku akan kekalkan Yunus di dalam perut ikan hingga hari kiamat. Jadi subhanallah ni power tak? Dia termasuk doaul masalah atau doa ussana. Yes. Banyak-banyak berzikir. Terutama zikir yang dikatakan oleh Nabi sebagai al-baqiyatus salihat, yang saleh lagi kekal. 5 zikir. Subhanallah. Tolong ikut. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak pula teringat bila sebut satu-satu ni jadi panjang. Tak apa ya, boleh tambah 5 minit lagi. Walhamdulillah tamla'ul mizan. Sekali ucap alhamdulillah penuh timbangan amal baik. Wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani au tamla'a ma bainas samawati wal ard. Bila kita sebut pula subhanallah walhamdulillah, niscaya penuhlah ganjaran itu memenuhi antara langit dengan bumi. Kalaulah ganjaran subhanallah walhamdulillah itu dibentukkan dalam bentuk rupa benda itu memenuhi ruang antara langit dan bumi. Nampak tak hebatnya subhanallah walhamdulillah? Itu sebabnya Nabi bersabda, tolong ikuti, kalimatani habibatani ilar rahman khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Ada 2 ungkapan ringan disebut oleh lidah, tapi sangat berat dalam timbangan hisab hari kiamat. Dan 2 ungkapan itu sangat disukai oleh Allah bila kita sebut. Tolong ikuti 2 ungkapan itu. Subhanallah wa bihamdi
Subhanallahil azim. Betul tak ringan dia semua? Tak sampai beberapa detik saja. Mengapa berat sangat lidah ini? Yang ringan hanya mengumpat, memfitnah, menceritakan aib orang lain. Bukan main ringan. Tapi zikir bukan main berat. Ini teguran Ustaz untuk orang selain masjid inilah. Di sini perlunya majlis ilmu. Betul tak? Tidak mengingat-ingat. Bukan tidak membangga-bangga dengan ilmu. Tak. Ilmu mustahak tak untuk kesempurnaan amalan? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Nilainya kalau mau dijadikan barangan itu memenuhi ruang antara langit dan bumi. Memberi gambaran. Tinggi tak nilainya? Tinggi. Wassalatu nurun. Salat, bahasa kita sembahyang, itu adalah nur. Sebagaimana dengan nur, besar tak kemungkinan kita terhindar dari kesesatan? Yes, salat itu nur. Malah ada yang berpendapat, siapa yang rajin salat tahajud dan witir, wajahnya akan berseri-seri. Walaupun barangkali dia orang yang hitam, orang yang tak handsome, tapi banyak salat malam, wajahnya akan berseri. Nur. Belum lagi dalam kubur, nur bila tidak tinggal salat. Wasadaqatu burhan. Sedekah pula, infak, wakaf, sumbangan, itu burhan, adalah bukti. Kata Imam An-Nawawi, sedekah itu bukti dengan makna bukti orang itu ada iman. Bukti orang itu ada iman. Mengapa dikaitkan sedekah dengan iman? Hadirin dan hadirat, dalam realiti hidup, bila ada duit RM100, kita sedekah 10 ringgit, betul tak dalam kenyataannya duit kita berkurang? Betul tak? Jadi 90. Itu zahirnya. Tapi bila kita lihat sedekah 10 ringgit itu dari duit 100 ringgit dengan kacamata iman, tinggi tak nilainya di akhirat nanti? Tinggi tak? Itu bila kita lihat dengan kacamata apa? Iman. Itu sebabnya as-sadaqatu burhan. Sedekah itu bukti menunjukkan awak ada iman. Seterusnya, sedikit lagi, wasabru diya. Dan sabar itu adalah cahaya yang sangat terang benderang. Sabar maknanya menahan diri. Dan ingat, sabar ada 3 jenis. Sabar melaksanakan perintah Allah. Tolong ikuti, as-sabru fi ta'atillah. Hanya orang sabar saja yang bangun jam 4.30 tadi, jam 5. Orang yang tak sabar, hatta azan subuh tak dengar-dengar. Sampai saat ini belum salat subuh. Itu maknanya orang yang tidak sabar terhadap perintah Allah. Betul tak azan itu adalah panggilan ilahi? Allah panggil, dia datang. Sabar. Rupanya untuk buat suruhan Allah perlu sabar tak? Perlu. Ini sabar jenis pertama. Yang kedua, as-sabru an maksiatillah. Sabar menjauhi perkara maksiat. Jika seseorang ada peluang untuk rasuah, untuk mencuri, tengok kiri kanan tak ada orang lain, tapi dia tidak ambil, maknanya dia ada sabar tak? Ada sabar tak? Sabar terhadap maksiat. Dia tahan diri, tak mau buat maksiat. Dan yang terakhir, as-sabru ala aqdarillah al-mu'limah. Sabar terhadap dugaan atau cobaan Allah yang menyayat hati. Isteri meninggal, suami meninggal, ayah, anak, cucu meninggal. Sedih tak? Kita menangis tak mengapa.
Jangan meronta-ronta, jangan sampai meratap dan sebagainya. Itu tak boleh. Sabar. Sabar ada berapa jenis? 3. Sabar terhadap melaksanakan perintah Allah, sabar menjauhi larangan Allah, sabar terhadap ujian Allah. Okey. Selanjutnya, wal Quran hujjatul laka aw alaika. Maknanya Quran itu hujah untukmu dan hujah ke atasmu. Pak Ustaz, apa maksudnya? Hadirin dan hadirat, bahasa Arab ni dia dekat dengan bahasa Inggeris. Antara lain ada to be, look at, lain kan melihat, look after, lain lagi maknanya, look down, lain lagi, look sama, at, down, after membawa makna yang lain. Bahasa Arab juga macam itu. Malah kadang-kadang dengan adanya to be tambahan membuat maknanya berbeza macam siang dan malam. Ustaz buat contoh. Raghibtu fika Pak Harun. Saya sayang padamu Pak Harun. Raghibtu fika. Fika itu membawa makna sayang. Tapi bila digunakan bahasa yang sama, cuma to be-nya berbeza. Raghibtu anki Pak Harun, aku benci padamu Pak Harun. Contoh saja Pak Harun. Raghibtu sama, tapi bila ditambah dengan fika maknanya sayang, bila ditambah raghibtu anka, aku benci. Betul tak itu bercanggah yang bersangatan macam siang dan malam bezanya? Nah, bila Allah, Rasul sebut Al-Quranu hujjatul laka, Quran itu adalah hujah untukmu, maknanya dia boleh tolong kamu. Quran betul tak boleh beri syafaat nanti dengan izin Allah di akhirat? Itu Al-Quranu hujjatul laka. Tapi in the same time, wal Quranu hujjatun alaika, Quran juga boleh mendakwa awak di akhirat nanti. Awak dah dengar ayat Quran, awak dah dengar ceramah Al-Quran, tafsir Al-Quran, awak dah tahu tapi awak tak buat, bermasalah. Jangan pula menyesallah ikut kelas ustaz. Bukan itu. Nak menyeraskan Quran ini perlu tak kita ikuti ajarannya. Dengan demikian baru Quran boleh tolong kita. Kalau kita baca Quran, tahu sedikit sebanyak maknanya, tidak buat suruhan Allah, tidak jauhi larangan Allah, bermasalah. Dia nanti akan menuntut pada kita. Itu maknanya Al-Quran hujjatun alaika. Boleh faham? Kemudian terakhir, cuma ini sebenarnya yang paling penting. Tolong ikuti. Kullun nasi yaghdu fabai'un nafsa famu'tiquha aw mubiquha. Tiap-tiap manusia bangun pagi menjual dirinya. Ada hasil jualan dirinya itu membebaskan dirinya dari siksaan Allah, atau bangun tidur jual diri, dia akan disiksa. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mungkin bahasa Malaysia tak elok jual diri. Betul tak? Jual diri selalu digunakan untuk orang yang melacurkan diri, untuk dapat biaya sara anak, orang yang ini menjual diri juga. Tapi maksud sini, manusia bila bangun tidur dia jual dirinya. Sama ada jual diri pada Allah, segera berwuduk, buat tahajud, witir, doa, datang ke masjid untuk salat subuh berjamaah. Termasuk tak orang itu jual diri pada Allah? Yes, dirinya dia jual pada Allah dengan makna taat Allah. Ada tak orang yang bila bangun tidur, bangun
ambil kuali, masak kari pap, masak ini, masak itu, nasi lemak, dan bukan tak boleh, tapi kadang-kadang itu saja yang dia buat. Hatta salat subuh dia tak buat. Itu bermakna dia telah menjual dirinya pada syaitan. Itu maksudnya, pagi-pagi manusia bangun menjual dirinya, sama ada dengan jual beli itu memerdekakan dirinya dari azab Allah. Bila dia jual dirinya kepada siapa? Kepada siapa? Pada Allah. Atau salah-salah, begitu bangun dia jual dirinya pada syaitan, dan itu akan membawa dia ke neraka. Na'udzubillah min dzalik. Penjelasan hadis ini tak perlu kita ragu, sebab hadis ini sahih, riwayat Imam Muslim. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita jumpa lagi insya-Allah pada Sabtu yang kedua bulan hadapan dengan topik yang lain pula. Kita boleh akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ya Allah, kami juga memohon kepadamu melalui doa usana sebagaimana yang dibaca oleh Nabi Yunus dalam perut ikan, yang ketika Nabi ditanya apakah doa itu khas untuk Nabi Yunus, baginda menjawab tidak, dia adalah untuk semua umatku yang beriman. Oleh sebab itu kami juga mengulangi zikir doa sana Nabi Yunus. Tiada Tuhan yang layak disembah kecuali Engkau, Maha Suci Engkau ya Allah. Sesungguhnya kami mengaku bahwa kami memang banyak buat dosa. Oleh sebab itu kabulkanlah permohonan kami ya Allah. Engkau jauhilah segala perkara yang dapat menyusahkan kami, sama ada di dunia, di alam barzakh, lebih-lebih lagi di alam akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.